Bini pore chini Kongso Kumar Tripura no bo bono risa rwgwi ang onurodh khaio. Bini loge loge chini Bini loge loge chini, bini loge loge chini Rajdo chairman totha chini election management committee ni chairman mangwnang Ranjit Mohan Tripura no bono bes rwgwi risa rwna bagwi ang onurodh khaio. Bini loge loge chini bagwi ang onurodh khaio. Bini loge loge chini ang koinai joto takhukrokno yapha kholna bagwi. Bini loge loge phai thumjak chini Madam Kobita. Lainai chwng khai, chini kam se obo. Chini kam se obo. Ebong phainaio jodio lama kasai misil, tini chini EM ni oro kok rwi rohornai, orono bijay misil khailai sinai. Ruajani kholago, village committee. Tiprasa long live! Long live, long live! Tipra dopha long live! Long live, long live! BJP yakar phainai rok khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! BJP yakar phainai rok khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Thwi rwnai khulnai Tiprasa hamkrai swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Thwi rwnai khulnai gadar swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Hambai. Ni bisingo Thoya Chandra Ruaja Parago chini Tipra Mothani kaisa tini jogdan sabha bo wngkha ba ri kutung bangmani sabha phano wngkha. Tini oro 10, 11 family, 30 voter, bibhinno dol yakagwi tini BJP dol yakagwi tini chini Tipra Motha phaikha Bubagrano hamjagwi. Ang tini chini oro phai manjak phaijak, chini o program o chini MDC, EM saheb, sorry, EM saheb chini Ananto Debbarma, Kobita theke suru khe ani youth president, kwcham president Umakanto theke suru khlai ani Dharmendra Tripura onchol president, o parani chini leader, o VC ni chairman Ranjit Mohan, bibhinno ani leader rok, Tipra Mothani waris rok borok phai manjak phaijak. Tini belai khe tongthai ma tongkha ani dirgo dinni jara BJP khainai, othoba ani sohopati rok age ani loge no tongo, tabuk abar waisa borok ani loge phaikha. Age BJP o ang tongphuru borok ani loge no tongmani, tini borok ano hamjak aro waisa, tam hine Bangla kok khe barir sele bari phirse, ang kaham no obo khlaio. Te ang asa khlaio phainaio chwng aro kaham khe samung tangnai, Bubagrano hamjak jehetu phaikha ba Tipra Motha party o hani Tiprasa rokno hamkraini wansuknai party, Tipra Motha party jara kwmajak dopha othoba kwlwkjak dopha, jara o party oboni bai samung tango. Tipra Motha party kuno communal party ya, phainai chwng somosto elakani bibhinno somosya somadhan, elakani bibhinno subida osubidani bagwi chwng samung tangnai ebong borokbo chwngno chubachu rinai. Tini ang bono joining program hinya. Nongni borok nogo phiroi phaikha, ang borokno ani bektigoto torof theke Tipra Mothani bwkhaktwi, joto ani party ni bwkhaktwi ang borokno kha kaham bai chini party o accept khlaikha, ebong Bubagrani party o borok phaimani ba ang belai khe borokno hambai yapharo. Hambai.